У санаторый «Солнечный» Марына Рабцева з мужам прыехалі з Эстоніі. Беларускі санаторый, гаворыць, параілі сябры. Пуцёўкі браніравалі напрамую, прама ў здраўніцы. Праўда, у турбюро давялося звяртацца, бо адпачываць вырашылі 14 дзён. Бязвіз дзейнічае пакуль не больш як на 10. Мне лично виза не нужна, потому что у меня российское гражданство, а у мужа, у него эстонское гражданство. Но мы, так как мы приехали на 14 дней, то есть все равно визу надо было делать. Если бы мы поехали на 10 дней, тогда не надо было. Это было вообще удобно. И напрямую очень хорошо. Когда надо, позвонил, все обговорил, все решили. Жыхары Прыбалтыкі ўсё часцей выбіраюць для адпачынку санаторыі Беларусі. Пакуль іх не так многа, як расіян, але гэта справа часу. Больш сталі прыязджаць у нашы здраўніцы і турысты з Польшчы, Германіі. Санаторыі Беларусі традыцыйна карыстаюцца вялікім попытам у замежных грамадзян. Так, у мінулым годзе ў «Сонечным» 50% адпачываючых склалі замежнікі. Многія з іх прыбылі, скарыстаўшыся бязвізавым рэжымам. Пераважная большасць прыехала праз турыстычныя фірмы, але ўжо ёсць і тыя, хто рэгістраваўся, звярнуўшыся непасрэдна ў здраўніцу. Цяпер санаторый мае такую магчымасць працаваць з турыстам напрамую, дзякуючы сертыфікату тураператара. У нас прошло более 12 человек только по нашему сертификату, не считая других туристических фирм. Там на порядок эта цифра больше. Но даже этот тоненький ручеек, я знаю, что он потихонечку будет расширяться. Потому что очень большая заинтересованность. Они считают каждую копейку. И очень немаловажным фактором является в том числе и приехать сюда по безвизу, ну, да, хотя бы до 10 дней, но по безвизу. Они не платят за это, они тоже это все считают. Канешне, замежныя грамадзяне змогуць па-ранейшым прыязджаць у санаторыі і праз турфірмы, але работа напрамую са здраўніцамі зэканоміць і час, і грошы, што і турысту выгадна, і санаторый робіць больш прывабным. Таму сёння сертыфікаты тураператараў імкнуцца атрымаць усе санаторыі, якія ўваходзяць у бязвізавую зону. Іх у Брэсцкай вобласці 6. Чатыры з іх – «Солнечны», «Ружанскі», «Буг» і «Надзея» – такія дакументы ўжо маюць. Вплотную занимаются вопросом получения сертификата санаторий Брест-Агроздравница, расположенный на Рогознянском озере в Брестском районе, и Белая Вежа, санаторий Министерства труда и социальной защиты, который расположен в Каменецком районе. Мы надеемся, что привлекать будет больше туристов из дальнего зарубежья. Усяго ў мінулым годзе ў санаторыях Брэсцкай вобласці аздаравіліся каля 23 тысяч замежных грамадзян, амаль трэць ад усіх адпачыўшых. Экспарт паслуг склаў каля 17 мільёнаў рублёў, што на 10% больш, чым у папярэднім годзе. Людміла Салзна, Раман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».